Faqala li inni 'urida 'alayya an yuj'ala li batha'u Makkata dhahaba. Faqultu ya Rabb, faqultu la ya Rabbi, aju'u yauman wa asyba'u yauman. Fa ammal yaumul ladzi aju'u fihi fa atadarra'u ilaik wa ad'uk. Wa ammal yaumul ladzi asyba'u fihi fa ahmaduka wa utsni 'alaik. Dalam riwayat lain, Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam toman adhâbu dâ' ka Sayyidatuna Aisyah, "Aisyah, sèttong sa'at sèngko' èpatabâri sareng ajunan Allah. Dhâtaran hamparan bâto sè bâdâ neng è Mekkah jâ èpadhâddhiyâ emmas èbâghi dâ' sèngko' kabbhi." Maka kemudian sèngko' mator dâ' ka Allah, "Punten, ya Rabb, dân kaulâ kennyang saarè, lapar saarè. È bâktona abdhina lapar, abdhina mamator-mator dâ' ajunan, adu'a dâ' ka ajunan. Ketika abdhina kennyang, abdhina bisa amojhi ajunan, angalem dâ' ka nè'mat-nè'matta ajunan." Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa fi haditsin akhar, anna Jibril nazala alaihi faqala lahu, "Innallaha ta'ala yuqri'ukas salam wa yaqulu laka, atuhibbu an aj'ala hadzihil jibala dhahaba wa takuna ma'aka haitsuma kunta?" È dâlem riwayat laèn, Sayyidina Malaikat Jibril toron entar adhâbu dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Nabi Muhammad, Allah ngatorraghi salam dâ' panjhennengngan. Marè ka'dinto Allah pakon padâpa'aghi dhâbu, apa bâ'na terro, Muhammad, nong-ghunong sè bâdâ neng è Mekkah jâ sakabbhiyânna èpadhâddhiyâ emmas, bân bisa èangghuy bi' bâ'na sakasokanna bâ'na?" Fa atraqa ra'sahu sa'atan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nundhu' sesaat, tsumma qala, beliau kemudian adhâbu dâ' Malaikat Jibril, "Ya Jibril, innad dunya daru man la dara lah, wa malu man la mala lah, qad yajma'uha man la aqla lah." Wahai Malaikat Jibril, bukankah dhunnya ka'dinto romana orèng sè ta' andi' roma? Bukankah dhunnya ka'dinto artana orèng sè ta' andi' arta, Pak? Tor kadhâng orèng ka'dinto andi' dhunnya tapè ta' andi' ponapa è dâlem akal. Faqala lahu Jibril, "Tsabbatakallahu ya Muhammadu bil qaulits tsabit." Èngghi Nabi Muhammad, mandhâr sampèyan èjhekjheka sareng Allah kalabân dhâbu sè bhendher. Ka'dinto, dhâddhi jawaban-jawaban sè ka'dinto coma tarian, tarian ngaghâli saèstona Malaikat Jibril bahwa Nabi Muhammad itu pon èdidik sareng ajunan Allah dâ' ka dhunnya ka'dinto, èngghi ka'dinto coma sebagai sepintas perantara odi'. Hidup butuh makan, tapi hidup bukan untuk makan. Wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat, "In kunna, ay inna, in kunna ala Muhammadin lanamkutsu syahran ma nastauqidu naran in huwa illa tamru wal ma." Sungguh kami keluarga Nabi Muhammad satu bulan biyasa ta' ngodi'i apoy sama sakalè, kèng tadâ' sè èmassa'a, sè èdhâ'âr coma korma sareng aèng. Wa an Abdurrahman ibn Aufin, halaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa lam yasyba' huwa wa ahlu baitihi min khubzis sya'ir. Diceritakan oleh Sayyidina Abdurrahman ibn Auf bahwa ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah wafat, beliau dan keluarganya tak pernah kenyang dari adhâ'âr roti gandum, gandum sya'ir. Dari gandum. Gandum kabbhi neng bahasa Indonesia, bukan gandum, tapi dari sya'ir. Allahumma shalli ala sayyidina. Wa an Ummil Mu'minin Aisyah wa Abi Umamah wa Ibni Abbasin nahwuhu. Diceritakan oleh Sayyidina Aisyah, begitu juga diceritakan oleh Abi Umamah, saka'dinto juga diceritakan dari Sayyidina Abdullah bin Abbas, saka'dinto. Qala Ibnu Abbas, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yabitu huwa wa ahluhu al-layaliyal mutatabi'ata tawiyan la yajiduna 'asya'a." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto biyasa ngènep lem-samalem sareng keluargana ros-terrosan, yakni sering. Thawiyan, dalam keadaan perut ka'dinto kosong, la yajiduna 'asya'an, ta' ngaghungè sè èdhâ'âr makan malam. Makan malam ta' andi' sè èdhâ'âr. Wa 'an Anas radhiyallahu anhu qal, "Ma akala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala khawanin wala fi sukurrujatin wala khubiza lahu muraqqaqun wala ra'a syatan samitatan qat." Diceritakan oleh Sayyidina Anas radhiyallahu ta'ala anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta' pernah adhâ'âr eng attasè khawan. Al-khawan ka'dinto meja tempat makan, akadhi raja-raja bân laèn samacemma, otabâ samangkèn ka'dinto dhâddhi kapra' pon. Rasulullah adhâ'âr neng è tempat, sampè' bâdâ sahabat jhân nembâ' mator, "Rasulullah, dân kaulâ ka'dinto ngolatè raja-raja Persia mon adhâ'âr bâdâ neng maidah, maidah yakni khawan kan." Èkabâjâ'aghi khusus ka'dinto neng è attas bân laèn samacemma, ajunan adhâ'âr neng bâbâ, dân kaulâ èkabâjâ'aghi ajunan Rasulullah, "Innama ana abdun akulu kama ya'kulul abd." Ko' jhâ' hamba budhâna Allah. Sèngko' ngakan padâ, dhâ' remma carana ngakan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Wala fi sukurrujatin. Bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto ta' pernah adhâ'âr neng è sukurrujah. Sukurrujah ka'dinto mangko' khusus sè kènè' bâddhâna rèya, arè bâddhâna rèya, arè bâddhâna rèya, nga' kaulâ bân panjhennengngan samangkèn. Nèka biyasana neng è Arab ka'dinto mon adhâ'âr kan ngangghuy talam, è situ ngadhâ'âr along-polong bân laèn samacem nèka sè kapra', otabâ qas'ah, otabâ safha jhân lambâ', bâdâ qas'ah untuk 11, atau safha untuk lèma' orèng, bân laèn samacem. Enten, bâddhâna rèya, arèya bâddhâna rèya, bâddhâna rèya. Sèngghâ lebur, nah, samangkèn, oh, ngala' rèya, ngala' jhângèng, ngala' anu, bân laèn samacem kèna. Wala sukur, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah. Kaulâ bân panjhennengngan ghi' aromasa korang. Korang. Ta' ngakan ko' satèya korang, ta' ngakan rèya korang, aduh, orèng kabbhi sè jhelling.